Ah, Antigone, j'ai rêvé de toi cette nuit. Nous étions encore petites toutes les deux, à jouer avec les poissons de la rivière. Cela m'a fait du bien de retrouver l'insouciance quelques instants. Mais que fais-tu déjà habillée et coiffée? Le soleil vient à peine de se lever. Je reviens de chez moi. Que faisais-tu là-bas? J'étais avec Polynice. Toute la nuit, nous avons longuement discuté. Nous avons parlé de toi, notre chère, belle et intelligente Ismène. Tu es la plus lumineuse d'entre nous. Avec ton impérissable sourire, tu te distingues de nous tous. Ton prénom se chante dans la bouche des mères quand il s'agit de donner un exemple à leurs enfants. Et Théocle te ressemblait. Vous étiez comme deux perles dont on est fier. Et puis, il y avait Polynice et sa peste de sœur Antigone. Pourquoi parles-tu au passé? Alors maintenant, tout est différent. Les jours sont plus courts, les nuits plus longues. Mes regrets envahissent mon bonheur. La réalité court derrière moi pour m'arracher à l'enfance et faire enfin place au monde d'adulte. Mais j'aimerais rester une enfant pour l'éternité. J'aimerais pouvoir courir dans les champs sans avoir à me soucier de ce qui m'attend en rentrant. Plus j'avance, plus le monde devient laid et repoussant. Aimon ne te rend-il pas heureuse? Aimon fait de moi la femme la plus heureuse quand je suis à ses côtés. Mais tout change dès l'instant où nos mains se quittent. Tes yeux sont remplis de tristesse. Veux-tu me dire ce qu'il se passe? Tes joues sont rouges et tes mains tremblent. Les mots me manquent. Mon corps et mon esprit viennent de se réveiller d'un long et douloureux coma dans lequel tu baignes encore. As-tu déjà douté, Ismène? T'es-tu déjà demandé si la nuit t'avait fait rêver ou si c'était un cauchemar? Il y a bien longtemps que je ne rêve plus. Rêve ou cauchemar, ça n'a pas d'importance. La réalité est bien plus importante que ces stupides pensées vagabondes. Puisque tu aimes tant la réalité, accepte que notre frère Théocle soit mort. Tu as complètement perdu la tête! Tu es si doué pour jouer la comédie. Vraiment, je te félicite, Ismène. Ton rôle est parfaitement bien joué. Maintenant, tu peux enlever ton masque et baisser ta garde. Je viens de parler à une sœur, pas une inconnue. Comment veux-tu que je me comporte quand tu me dis que mon frère a perdu la vie? Je sais que tu es très affectée par la mort de nos parents. Mais ne t'en fais pas, nos frères vont bien. Je les ai vus encore hier soir, tous les deux. Il était tard quand Polynice a passé le pas de la porte. J'admirais les étoiles scintiller alors que l'aube se faisait déjà sentir. Toute la nuit, je regardais par la fenêtre. Je me suis longuement attardée sur deux petites boules lumineuses. Elles étaient minuscules, mais elles se faisaient tant remarquer avec leur lueur éblouissante. Oh, j'ai pensé que c'était maman et papa et qu'ils veillaient sur moi comme ils le faisaient avant. Mais tout a basculé quand Polynice est entrée dans la pièce pour se laver du sang sale et maudit d'Éthéocle. Que dis-tu? Polynice a tué Théocle. Il a fait justice à une jeune femme qui ne demandait qu'à vivre, rendu le peu de dignité qui restait à cette famille brisée et mis fin à la vie d'un meurtrier. Cette femme est morte il y a des années et notre frère était inconscient. Et cette femme n'est pas une sainte. Tu savais. Qu'est-ce que je savais, Antigone? Que notre frère, né de la même mère et partageant notre même sang, était seulement un jeune garçon et impulsif. A-t-il seulement une fois haussé le ton contre toi, Antigone? Notre frère est un cœur pur. Et il ne devrait pas souffrir pour ce passé enfoui qui n'aurait jamais dû ressurgir. Il est bien trop tard pour parler de passé. Et Théocle a choisi de dévoiler cette vérité à Polynice et a ainsi montré que cette histoire n'avait pas échappé des mémoires de tout le monde. Une telle horreur ne disparaît jamais vraiment. Et il méritait d'être puni pour son acte hideux. Alors c'est vrai. Polynice a tué Théocle. Mais comprends-tu que le laisser en vie aurait été une folie regrettable? Non, je ne comprends pas. Tu dis que Polynice a retiré la vie pour le bien, mais il a commis la même faute que son frère. Pourquoi ne pas pardonner? N'êtes-vous pas capable d'accepter la réalité telle qu'elle se présente à vous, sans être démangé par l'envie de changer votre destin? Les actes de nous tous, aussi repoussants que répugnants, font partie de cette fatalité.
ne crois pas qu'un destin se change aussi facilement. Ne m'inclus pas dans vos sottises. Si vous voulez vous entretuer, faites-le, mais loin de moi. Oh, les mots ont l'air si purs sortis de ta bouche. Et pourtant tu nous as menti, à Polynice et à moi, en nous cachant cette lourde vérité.